aga meil on tulemas üks ettekanne veel, siis on veepaus, mis on koha peal veel esitada üksteisele küsimusi. Facebookis võite ka küsimusi küsida, mille vastame nendele. Ja kuni veepausini on veel üks ettekandja, kes asendab nüüd kaua plaanitud Anneli Ohvrili, on Artjom Sapenkov, keda palun siis meile selgitama, mida iga sa selgitad meile? Kuna mul on vabad käed ja ma usun, et juba teate üht-teist kompostimisest. Täna läbivalt sellest räägitud, et mul on küsimus, et kus inimene saab, mida ja kus inimene saab asju kompostida? Vastus saab kõiki ja igal pool kompostida on ju. Köögis köögikompostrid on ju, et linnaruumis linnakompostrid, maal, aiamaal, sul on vabse palju valikuid on ju. Et kus ja mida kompostida, et kompostimise juures olulised faktorid on ju niiskus, bakterid, toitained bakterite jaoks, ehk see roheline mass, kihiti vahete vahel kastame ja ka segame. Ja kui me tahame nagu siukest kiiremat protsessi, siis me peame ikkagi jälgima, mis temperatuur on sees ja ülejäänud faktorid on täidetud on ju. Et reeglina, kui me räägime sellisest nagu targast kompostimisest, siis me saame valmis komposti loetud nädalatega kätte. Et suht kiire protsess on ju, aga see materjal, millega me toidame baktereid, peab olema kvaliteetne. Et noh, kvaliteetne muru ja mis iganes on kihiti, kastame, segame ja nii edasi. Et, aga mida ma veel räägin, võibolla vaata kompostimine on juba enam-vähem selge. Ma võibolla räägin trendidest. Ise ma elan Tallinnas ja ettevõtjana viimased 10 aastat ja ütleme, mida ma nägin nagu Tallinnas, et vaatasin kunagi, et linnaajandust, et Tartu oli mu arust see esimene linn, kes hakkas linnaajandusega tegelema. 2013 aasta näen, et Tallinn hakkab ka sammu võtma, et üks linna, et jutud käivad, planeeringud, linn töötab kaasa ja tänaseks meil tegelikult ma ei saa väida, et ainult Tallinnas on ju. Maakondades samuti, sest maakondades on ka koolid, lasteaiad ja muust asutused, kes on kaasa läinud, vaadates nagu sellele promoaktsioonile nii-öelda Tartu ja selle Tallinna poolt. No eks Pärnu ka ei ole erand. Mida ma olen täheldanud, et selle nende aastate jooksul kogukonna ajade arv ja õppajade arv on, ma ei tea, 10-kordistunud tegelikult. Teadlikus muud kui kasvab. Vihmavee kogumine. Inimesed on juba piisavalt targad, ka linnas elades, et vihmavesi on see, mida tasub koguda. Et Saksast oli hästi palju näiteid meil täna, et Saksas on piirkondi, kus ei saagi eramaja valmis ehitada ilma selle maa aluse nõuta, et noh, veenõu, mis on maa alune, kuhu sa koondad seda tarbevette enda kasutamiseks. Eks see, mida mõistlikumalt me seda loodusresurssi kasutame, seda parem ju. Ja sama tegelikult kompostimisest, et koolid, lasteaiad, linnaaiad ja nii edasi, et kogu see asja, inimeste teadlikus kasvab on ju. Aina kasvab ja aina paremini laabub sellega, et nooremad põlvkonnad juba, ütleme, see on nende igapäevne moto mõelda kaasa on ju. Kahju küll jah, et me oleme nende ütleme, tehnilistes nii-öelda nendes lahendustes natukene maas, et me ei saa nagu praegu veel vanu maju ümber ehitada selleks, et vihmaved koguda ühiselamud ja nii edasi. Aga samas need mõtted juba liiguvad ja noh,
siin elulised näited, et noh, ei pea keeruliselt mõtlema, on ju. Lihtsalt lahendust on tegelikult käe ulatuses. Ja siuke võib-olla statistika veel ka, et noh, idee järgi see vihma vesi on ju taimedele kõige maitsvam vesi. Et kes, noh, nii on ju, eks ole, et ka kevadel, varakevadel, kui see lumi on veel maas ja see külveperiood hakkab pihta, siis me kogume seda lund tassime tuppa, et seda head vett oma istikute, tulevast istikute jaoks saada. Ja seda vihma vee kogumise teema juures on see niivõrd kaugele läinud ka siin Eestis. No, meil õnneks nagu vett on piisavalt palju. Aga oli juba aastaid, kus põllumajandus sai suur väga kannatada, et vett ei olnud päris pikalt. Et, ja ilmselge, et me ei olnud selleks valmis. Et, ja mis siin nagu põllumajanduse jaoks asjukused alternatiivid on, et kus nagu seda vihmavett koguda, säilitada ja kasutada. Et see on nagu noh, mõttekoht. Ja ma ei tea, ega ma rohkem võib-olla ei räägiks. Et siuksed väiksed mõtte, et rahvale, et detailides ei hakka minema. Noh, USA's näiteks on teatud piirkondas keelatud vihmavett koguda. Keelatud, sest muidu saab jõgi vähem vett ja on teised probleemid keskkonnas. Aga sa tõid kaasa ju kompostrit ka, mis on meil õues. Jaa, see on paar lihtsamat kompostrit. Üks on siuke kiirkomposter, ta on kinnine restiga ja see just kui tagab. Noh, seda on võimalik kasutada linnaruumis, ütleme, muruplatsi peal. Et liigne vedelik siis jookseb välja. Ja ta on kiirkomposter just see pärast, et ta on siuke... Noh, siin on üks siuke... tegelikult tark koht, et kompostikast ei tohi olla liiga suur ja liiga väike. Et noh, kui me räägime õues kompostimisest, et need köögi väiksed kompostid ongi väiksed. Et, ja selles kompostikastis saab tulemuse nii Eesti tingimustes 4-5 nädalaga vabalt. Vabalt, jah. Et kui laisk mitte olla, on ikkagi natukene jälgida, siis saab isegi kiiremini. Et niidetud muru kõduneb seal sees loetud päevadega. Et ja üks teine on siuke pruuni värvi, ta on siuke rohkem võib-olla eksteriööri mõttes viisakam, aga samamoodi tehtud siuksest vahtplastist piisavalt soe ja... Ja, küsige. Mis selle kasti tõenäoliselt siis on, et hoiatud sooja, seal on mingi õhutus, mis seal veel on, mis ta nagu paremini või? No ta ongi need kõik parameetrid on läbi mõeldud, et see mahutavus, ehk mitu litrit ta on, et ta on selline kinnine ja mõnus juba paks rest all tuulutus tehtud, piisav selline nagu, noh, et kogu see, ütleme, tehniline pool on hästi läbi mõeldud, kuigi näeb välja jumalast lihtsana. Et see töötab ka talvisel ajal. Noh, talvisel ajal on olemas ka siuksed, noh, biolani, kekkile ja nii edasi nagu kallimad kompostikastid, mis tõesti töötavad ka, ütleme, pikaliste miinuskraadide juures ja need miinuskraadid ei ole enam mitte miinus 5, vaid juba mingi miinus 20 kraadi. Noh, põhjamaist kliima arvestades piirkonnad ka natukene erinevad ja mida kaugemale sa lähed seda pakast ilma nagu rohkem. Meie juures ma olen täheldanud enda juures ka katsetades, et talvisel perioodil see protsess ei peatu, aga
sa pead asju alati juurde lisama. Et ei ole nii, et noh, suvilas muidugi, et talvisel ajal ta nagu, noh, see protsess võib täitsa seiskuda, sest keegi ei viibi seal. Aga ütleme, rida elamu või püsikoha juures sul on võimalik ikkagi aasta ringselt kompostida ja täitsa vabalt. Aga õnnelik on see, kes saab selle kompostri panna edes keldrisse, kui tal keldr on olemas. See tabaks aasta läbi üks temperatuur. Siin oli üks hea näide, see vaata pudel köögiviljadega. Vaata palju vedelikku tekib sinna. No just, aga see kõik see vedelikku kogumise ja kõitab sul läbi mõelda. Ja muidugi, noh, ütleme nii, et kui sa saad selle vedelikku ära juhtida, ja. Siis ei ole mingisugust probleemi. Just nimelt. Nii et, ja. Noh, see on läbi mõelda tegevus. No, linnaruumis samamoodi, et... Näiteks, jah. Ja. No, oleme peesmärgis. Tegelikult see vesi ei ole muud ka kui väetis. Muidugi, muidugi. Et kodus need toataimed kasta ei nii edasi. Et või koguda just kui suviseks perioodiks. Kas ma sain aru, et su taust on kompostreid müüja? Pigem ja meie taust on see, et me müüme erinevat taia kaupa. Ja seal hulgas olete elanud üle ka nüüd selle uuema komposti hullustuse nüüd, et hakati rohkem nõudma biolagunavate kas ära vedu või kompostimist. Just. Et see on toonud uusi kliente ja uusi muresid. No eks ta nii on ja, et me oleme promonud ka seda nagu, noh, esimene, millega me alustasime, et vihmavee kogumine on oluline nagu, et noh, nüüd viimsi kant nagu saab sellest jumalast hästi aru ja, et mida see vihmavee kogumine nagu, miks me karjusime seda 500 tagasi, et koguge vihmaveet on ju, et ja muidugi me oleme ka promonud seda nagu, noh, ajandust kui üldse nagu siukst nagu mõtteviisi, et me oleme osa loodusest ja loodus ei pea olema kaugele, on ju isegi linnaruumis, et loodus võib olla sul rõdul, võib olla aknalaual või noh, igal pool võib sul loodus olla, et ja loodus peab olema sul, võib olla teisa söödav su jaoks ju aknalaual. Et seda me promome, jah. Aga selles konverentsi blokis on olnud kolm ettekandjat, kes on kompostiga. Palun, Piretit, tulge ka siia. Siia hetkeks. Ja kõik te kolm saate... Kompostimise kurud kõik siia. See ei ole nüüd otseselt mingi reklaamitegevus, vaid lihtsalt toode nimega Bioroom. On Eesti inseneride välja mõeldud, toodetud üle 20 aasta ja konverentsile saadeti neid rohkem kui ma arvasin, nii et ma kingin teile katsetamiseks sellist abivahendit, proovige, palun. Aitäh, et kasutame, proovime, anname tagasisidet ja kui meeldi, postame juurde. Ja, nii et sellega on see blokk nüüd. Läbi, kell kolmeks pidi läbi saama. Aitäh. Ja läheme 15 minutiks veepausile. Videos ka väike paus, 15 minutit. Me tõstame saali veidi ümber. Saate veel omaval juttu ajada, vett juua. Limonaadi on veel alles koha peal veebis. Vaadake ise, kust oma limonaadi saate. Ja siis 15 tagasi.